sa bulwagang balita ng K5 News FM. K5 News FM. Narito na ang mga nagpapagang mga balitang lokal sa iba't ibang bahagi ng bansa. Balita sa international, palakasan, entertainment at balitang negosyo sa DTX500 Morning Newscast. DTX500 Morning Newscast. At ngayon, narito na ang inyong K5 Newscast team. O pa nga ka-K5, bali na magpasong ang mga notisya. Ano naman mga laray, uluhan. Balita lokal, ang ombudsman, ginmanduhan ni Ana Speaker Romualdez ngan iba pang batonon ang mga kasong plunder ngan graft kontra haira. Samtang pagpahabubuhan taripahan kuryente, masosolusyonan kung tatanggalon ang VAT ngan line loss charge. Balita nasyonal, Senate Minority Leader Cayetano ginkwestiyon ang pagpatuman hin hustisyahan administrasyon haiya kontra SONA. Samtang Senador Ping Lacson gin-turn over na ombudsman ang mga ebidensya ginaligar ghost projects sa Taguig City. Balita lang yaw, Japan ginbayog in 7.1 magnitude nga linog, mga manmaralit na trap na rusdak nga mall. Samtang Yemen, anda mapaglarabang tensyon kontra mga rebelding Houthi. Ang naman business report, K5, presyong krudo, world market. Mabubuin ito ditong pag-undang pag-atakehan Amerika ngan Iran. Ngan hato naman, balitang wow, bag nga napalit kay ukay, may sulod nga $10,000. Ang balita pa ang kusog K5 Alex Iyala, nakalaog kontrahan Olympic champion Mubadala Tennis Open. Samtang Dwight Ramos ngan AG Ido dili makakapagmulay hagilas Pilipinas sa Asian Games. Ngan hato naman balita entertainment, MTRCB ginpatawag ang GMA ngan ABS-CBN matungod kan Vice Ganda. DTX 500 Morning Newscast. Morning Newscast. Maupay nga aga Pilipinas, maupay nga aga Eastern Visayas. Sa DTX 500 Morning Newscast. Yan ang adlawan Merkules, Hulyo 29, 2026. Ako'y ka-K5 Carol Medino. Ako naman, K5 Ogsimer Acidre. Live ang mababatian na K5 News FM Tacloban 103.1. Mababatian, ngan makikita kami din manliwat nga paritihitong kalibutan. Pinaagi ha YouTube channel, TikTok ngan Facebook page. I-search mula ang K5 News FM Tacloban Digital. Ngan detalyehan naton mga balita. Balitang lokal. Alas 6:04 na, siya naman nga balita lokal, mga ka-K5, official na ngagin tumaha posisyon ni Attorney Jeremy Lotok. Como naman bagong Regional Director ng National Bureau of Investigation o NBI, Eastern Visayas. Antes sa niya bagong katungdanan, nagserbihi Lotok ng Regional Director ng NBI, abang Samora Autonomous Region in Muslim Mindanao o BERMM, naging Chief ng NBI Cybercrime Division. Antes pa man hiya nga ibutang Eastern Visayas. Ginalauman nga hiya pagpanguna, mas mapapadigon ang operasyon ng NBI habugos ng Region 8, labi na kampanya kontra cybercrime, korupsyon, organisado nga krimen, ngan iba pa nga mga krimen. Sumala ka K5 impormasyon, pira ka simana, antes pa nga magtikang ang impeachment trial sa Senado. Nakatalaan na nga ma-reassign ni Attorney Jeremy Lutok NBI Region 8 nga formal nga igin patuman di dalan naglabay nga simana. Ni Attorney Lutok nakilala tungod ang iya kalmado nga profesional nga pagtestigo ang prosekusyon na impeachment trial nga may kalabutan kan Vice Presidente Sara Duterte. Kadugangan pa nga balita lokal, pagpahabubuhan taripahan kuryente masosolusyonan kung tanggalon ang VAT ngan line loss charge. Ka-K5 Carlo Arisgado, K5 mo. Usa ha pwede nga maging solusyon ha pagpahamubuhan taripahan kuryente ang pagtanggal han value-added tax of VAT ngan line loss charge. Iniinsumala ha General Manager han Layeco 3 nga hialan Laniba. Iniin kasunod han patapod ni Presidente Marcos Jr. durante han iyasuna nga tatanggalon ang systems loss nga ginbabaydan han mga konsumidor. Pagklaro ni Laniba, ang systems loss inguti ay lang nga parte han upat nga electricity bill charges
nga ginsusukot ha mga electric consumers. May ada gihapon dugang nga tax and generation charge, transmission, distribution ngan systems loss. Salit usa ha susisyon nila niba ang pagtanggal mismo han VAT ngan line loss. Kung tanggalon ang VAT, por luminos 2 nga da 3 ka pesos ang maiiban ha power rate nga dako nga kaibanan ha kabaraydan ng kuryente dugang pan nila niba. Impact talaga doon sa declaration ng presidente para mapababa yung taripa ng kuryente, yung talagang VAT na tanggalin. Samtang gintagan hindoon han General Manager han Liiko 3 nga kung plano gud han presidente nga tanggalon ang systems loss, kinahanglan amindaran ang Electric Power Industry Reform Act of 2001 o RA 9136 diin nakabutang habalaod nga ang konsumidor ang mag-aabaga han systems loss. Para han DTX500 Morning Newscast, ini KA-K5 Carlo Comedero Arisgado para han kampyon na mga balita serbisyo publiko ngan kaliawan ha syudad ng Tacloban ngan bugos nga sinirangan Visayas. K5 News FM. Alas 7 na, KA-K5, iba pang balita lokal. Nagpagawa sinmando ang Office of the Ombudsman nga magsubmiter hin pag-eksplikar ang mga reklamo ang ginalagar nga illegal nga transaksyon ng pondo han publiko para han flood control projects. Ira anay Speaker Martin Romualdez, anay Representative Zaldico ngan iba pa. Sumalakan Assistant Ombudsman Miko Clavano, may dala 15 kaadlaw ang kampo ni Romualdez para batunon ang mga akusasyon tigang han makarawat nira iton mao nga kasuguanan. Ginaakusaran ni Romualdez ngan ko nga kumarawat nagtirok ngan ginburusa ang ginutuohan nga Elgatin wealth nga nabalor 56 bilyones tigang han 2022 nga dahan 2025. Ini nga pitad mahuman ang pahayag ni Presidente Bongbong Marcos sa iya sona nga kinahanglan buhaton ang sakto bisan pahaiya mismo patud ang maipit na investigasyon. Samtang KA-5 ng respeto naman ang kampo ni Romualdez ang pahayag ang Presidente ngan andam hiya nga umatubang kapag usisa ngan mapamatud-an nga waray niya gintalapas nga balaod. Kadugangan pa nga balita lokal, waray naging problema ha Kamurayawan ha Eastern Visayas durante han State of the Nation address ni Presidente Bongbong Marcos Jr. haton Lunes nga adlaw Hulyo 27. Iginpahayag han PNP Regional Office 8 nga generally peaceful hadto nga adlaw. Para masiguro ang katalwasan ng publiko, ang PNP nagpasarang hinmasobra usa ka yukot nga kapulisan para han area security, checkpoint operations, civil disturbance management, quick response, covered operations nga nibapang pitad para han seguridad. Ang mga inisyatibohan mga tinubyanan han balaod, ang mahugot nga gin-monitor ipinaagihan PNP Regional Command Center base masigurado ang hapsay nga epektibong implementasyon han irang mga plano. Kaparte ang operasyon ang paghatagin seguridad ha mga nagdumarahin demonstrasyon durante han sona. Sumalapan PNP Eastern Visayas naging mahimyang ang mga rally nga ginpartisiparan hin por lo menos 90 katawo. Kasong pahinigin dayo naman ni PNP Regional Director Brigadier General Jason Capoy ang mga operating units tungod han ira profesionalismo ng dedikasyon para kanilang puson han ira mga inisyatibo hadto nga okasyon. KA-5 katapusan nga balita lokal. Probinsya han Northern Samar otro nga nagpatuman hin flexible work arrangement. KA-5 Kim Sotoyano, KA-5 mo! Nagpatuman otro ang gobyerno probinsyal Northern Samar hin flexible work arrangement tungudan otro nga pag-umento han presyo han krudo ngan kuryente. Hailarom han Executive Order No. 26-07-01 ni Governor Harris Ongchuan upat la kaadlaw ang pagpasulod ha opisina han mga empleyado han gobyerno samtang work from home naman ay kada Biyernes. Padayo naman ang regular nga schedule han mga opisina nga nagahatag hin importante nga serbisyo sugad han mga ospital, presuhan ngan civil security office agud diri maundag ang serbisyo ha publiko. Magpapatuma naman hin skeleton workforce arrangement ang pira nga mga ginkikinahanglan nga buhatan, ipinaagi hin shifting schedule ngan duty rotation para magpadayon ang ira mga serbisyo. Sumala ha gobyerno ha Northern Samar tumong hini nga programa ang pagbulig ha mga empleyado, pagmenos han gastos han gobyerno ngan pagpadayon han epesyente ngan padayon nga serbisyo publiko. Para ha DTX500 Morning Newscast ako'y KA-K5
Joaquin Soriano para ang kampiyon nga balita serbisyo publiko ngan kaliawan na syudad ng Tacloban ngan bugos nga sinirangan Visayas K5 News FM. And morning newscast. Morning newscast. KA-K5, nanon balita lokal dito tayo ang DTX Coffee Mix, the antioxidant coffee, herbal coffee, healthy coffee. Nakagkapi ka na detox ka pa. DTX500 morning newscast. Morning newscast. Samtang lagos naman kita ha aton mga balita regional, unahon tayo iton K5 News FM Antique. Pagpasulodhan mga baboy tikang ha Antique, ginundang hanaklan, kasunodhan pagpasarahan provincial border. K5 family palanog, K5 mo. Nagpasya ang aklan na pansamantalang ihinto ang pagtanggap ng mga baboy mula sa probinsya ng Antique simula noong Hulyo 27, 2026 matapos nitong ipatupad ang pagsasara ng kanilang provincial borders. Ayon kay Dr. Marco Rafael Ardamil, Public Health Division Chief ng Provincial Veterinary Office of Provet Antique, na ang hakbang na ito ng aklan ay maaaring magbigay ng konsiderasyon sa kanilang mga lokal na hog raisers na nagsisikap ding maibenta ang kanilang mga baboy sa mas magandang presyo. Pinahayag pa ni Dr. Ardamil noong Hulyo 12, 2026 ay may isang trader mula sa aklan na nagtangkang maglabas ng baboy mula sa Antique nang walang kaukulang dokumento. Dahil dito, naapektuhan ang presyo ng live weight ng baboy sa aklan. Nilinaw rin ng opisyal na wala silang namomonitor na aktibo o kumpirmadong kaso ng African Swine Fever o ASF sa Antique. Samantala, nananawagan ng Provet Antique sa mga hog raisers na kung may mga baboy silang nagkakasakit, agad itong iulat sa kanilang opisina upang mabigyan ng agarang solusyon at kaukulang aksyon. Balita mula sa probinsya ng Antique, K5 Family Palanog, para sa kampiyon na balita, serbisyo publiko at kasiyahan sa Pilipinas. K5 News FM. Alas 6:13 na, kuhaon taman ang linyan K5 News FM Palawan. Mga K5, 20,000 years old nga tiger fossils na diskubrihan ini ha Pilando Cave, ha Quezon, Palawan. K5 Grace Bilustrino, K5 mo! Natuklasan sa Pilandok Cave sa Quezon, Palawan ang mga labi ng tigre na tinatayang nasa 20,000 hanggang 22,000 taong gulang. Ayon sa pag-aaral ng mga mananaliksik mula sa University of the Philippines, Diliman National Museum of the Philippines at mga kinatawan ng katutubong Palawan. Lumabas sa pag-aaral na ang mga natagpuang buto ay may mga bakas ng pagkatay at sadyang pinili ang ilang bahagi ng katawan ng tigre. Partikular ang mga buto sa paa. Ipinapakita nito na posibleng hindi lamang pagkain ang tingin ng sinaunang tao sa tigre, kundi isang nilalang na may taglay na kapangyarihan. Ipinaliwanag din ng mga mananaliksik na ang pagtitipon ng mga bahagi ng tigre ay maaaring kaugnay ng sinaunang paniniwalang animismo, kung saan pinaniniwalaang na ililipat ang lakas o kapangyarihan ng hayop sa tao sa pamamagitan ng mga bahagi ng katawan. Dahil sa natuklasang ito, kinumpirma rin ng pag-aaral na ang Palawan ang kauna-unahang lugar sa Pilipinas na may natagpuang Pleistocene Age tiger fossils na nagbibigay ng bagong kaalaman sa sinaunang kasaysayan at kapaligiran ng bansa. Ako si K5 Grace Bilustrino para sa himpilang kampyon sa balita, serbisyo publiko at kasiyahan sa Palawan, K5 News FM. Katapusan nga balita regional ang kontaton linyahan K5 News FM Kalibo. Magturot do ha aklan, nagpapabilin ha ICU mahuman suntukon han 19 anyos nga lalaki. K5 Leonard Viray, K5 mo. Nananatiling confined sa intensive care unit o ICU ng isang pribadong hospital sa Kalibo ang isang guro matapos na sinuntok ng isang 19 anyos na lalaking estudyante sa may barangay Mabilonyo, Washington. Kinilala ang biktima na si alias Tim, 52 anyos at residente ng barangay Igtambo, San Miguel, Iloilo, na presenteng nagtuturo sa isang paralan sa nasabing lugar. Habang ang suspect naman ay kinilalang si alias Renz, 19 anyos na residente naman ng nasabing bayan. Sa initial na investigasyon ng mga otoridad, parehong bisita ang dalawa sa isang okasyon at magkasamang nag-iinuman, ngunit kalaunan ay nagkaroon ng mainitang pagtatalo na nauwi sa gulo. Sasakay na sa kanyang motorsiklo at papawi ng biktima nang bigla na lang sinuntok ito ng suspect sa kanyang ulo dahilan para mawala ng malay. Mabilis naman itong dinala sa isang pribadong hospital sa bayan ng Kalibo ng mga responding membro ng MDRMO. Samantala, na-inquest na ang suspect matapos na sampahan ng kaukulang kaso.
Balita Regionale mula dito sa probinsya ng Aklan. Ako si K5 Leonard Viray para sa kampyon na balita, serbisyo publiko at kasiyahan sa Kalibo. K5 News FM. DTX500 Morning Newscast. Morning Newscast. KA-K5, wala na naman balita regional dito tayo han DTX500. Epektibo nga pangontrahan high blood pressure ngan diabetes. Balitang National. Balitang National. Siya naman nga balita kauluhan. Gin question ni Senate Minority Leader Alan Peter Cayetano ang patas nga pagtratar gan pagpatuman ng hustisya ha ilarom han administrasyon ni Marcos Jr. Ay kontrasona o privilege speech gintagan hindoon han senador nga ang presidente hindi la leader han iya administrasyon kundi pangulo gihapon han oposisyon. Inang reaksyon ni Cayetano hapahayag ni Marcos sa iya kalimang sona may unong nakatalaan nga pagsilawan hin kaso ha iya kalugaringon patud. Ginukab gihapon han senador ang sitwasyon han pirang mga miyembro han minority bloc ang inaaligar niya como political prisoners ngan biktima han diri patas nga balaod. Nanawagan gihapon ni Cayetano nga tapuson na ang investigasyon han flood control scandal ngan tuldukan na ang kultura hin pagkarawat hin suhol ha mga ehensya han gobyerno. Katapusan nga balita nasyonal, igin turnover na ni Senador Panfilo Ping Lacson ha Office of the Ombudsman ang mga dokumento ng testimonya para han investigasyon ha mga infrastructure projects ha tagig. Matungod hini nga mga record nga impormasyon at ikang haiya mga surok, posible makasuhan in plunder, graft ngan malversation ang mga nahidada bihini. Sumalakan Lacson na umabot 14.4 bilyones sa pesos ang balorhan mga proyekto tikang han tuig 2022 tubtob 2025 kundi nakitaan ang mga ginaaligar ghost projects nga dorodobling nga pagpondo. Dugang pan senador ginhimo nga kalugaringon nga negosyohan mga proyekto gamit ang mga daan nga retrato para utro nga makasukot ha gobyerno. Samtang nagpapabilin naman ang panindugan ni Senate Minority Leader Alan Peter Cayetano nga waray bisan ano nga ghost project nga natabo ha Baluarte at Taguig City. DTX500 Morning Newscast. Morning Newscast. KA-K5, wala na naman balita nasyonal dito tayo han I Care Gold Capsule. Balita International. Siyahan nga balita halang yang walabdasan ginbayog gin magnitude 7.1 nga linog ang rehiyon han Kumamoto ha sur katundan nga partihan Japan kakulop. KA-K5 tungod dito makusog nga linog narusda ka ni kaduha nga andana han Ayon Mall kundi indamo nga man maralit ang nahipatik nga na ipit ha sulod. Labot lahan nagkawag rani dahan mall, may da sobra 30 katawo, ang nawawara ha usa nga pabrika, ang mahirusdak ang chimney han pasilidad. Maabot na 300,000 katawo ang minanduhan. Nga pumakanto evacuation centers para han ira naman katalwasan. Nagdeploy naman si Japanese Prime Minister Sinai Takaichi kin masobra 3,600 nga mga miyembro hin self-defense forces agud nga magdumara hin rescue operations. Samtang KA-K5 waray naman na hipatik nga kagubaan ha Sinday Nuclear Power Plant nga matatadaan na Puluminos maabot 100 kilometers tiga nga sentrohan linog. Dayon naman naging bulkas ang abiso han tsunami warning or hin tsunami warning pero nagpahimatngon lagi hapon ang mga otoridad na posible nga mga aftershocks. Katapusan nga balita internasyonal, igin pahayag han opisyal nga gobyerno han Yemen nga andam hiraha paglarab han tensyon kontra mga rebelde nga Houthi matapos hiniatakihon ang Saudi Arabia. Sumalakan Foreign Minister Designate Afra Al-Zuba na barakahirahan probaran han Houthi nga subdunan pagbalabag han Iran ha Strait of Hormuz agod kontrolon ang Bab al-Mandeb Strait ha Red Sea. Inin mahuman na magpalatos in drone strike ang Houthi ha oil infrastructure han Saudi. Dako naman ini nga hulga seguridad ang rehiyon tungod kay nasabi nga ruta amo ang pangunang agian hin krudo tikang ha Middle East ngadto ha world market.
Matungod dinhi dumuroy ang kabaraka haotro nga pagbuthuhin huro halawig nga samok habot nga han Saudi Arabia nga mga rebelde nga suportaduhan Iran. DTX500 Morning Newscast. Morning Newscast. KA-K5, ito naman balita international. Dito tayo ang klinika D3 Bio, the superfood supplement. Ika nga na mo ketogenic diet, inomhan klinika D3 Bio. Ngan pagpulisan liwat ang napakadamo nga benepisyo panlawas ini. Balitan. Wow! Alas 6:21 na KA-K5, aton balitang wow! Literal, nga may kwarta ha ukay-ukay. Ay ano, paldo, sangkay. Paldo no sa babae ha naso sa Thailand. Mahuman ni makapalitin bag nga may sulod nga salapi. Inihi Yowen, mahilig talaga pumalitin mga pre-loved nga gamit o mga ukay-ukay. Na swertihan nga niya napalit nga bag, in may da ini sulod nga $10,000 o balor ini mga KA-5 hin 616,000 pesos. May daw sa nga lugar na Thailand nga magsakan hin mga ukay-ukay nga mga panapton, sapatos, ngan bag. Ha, kaihan nga panahon nga nagpipinalit ini hiyowen hin mga ukay-ukay o mga ukay-ukay nga bag. Amo ini KA-5 ang gisasyahaning ahigayon nga nakatsambahiya nga may sulod nga grasya. Salit na ikalasan hiyowen han makitan niyan bursahan bag nga may da nakasuksok nga dolyares. Ang salapiing ginamit niya nga puhunan para niya kalugringon nga ukay-ukayan. Ganyan na KA-5. Hindadayo nagihapon ini ang mga manmarali. DTX500 Morning Newscast. Morning Newscast. Ano na naman balita? Wow! Dito kayo DTX Liniment Oil. Sakto ang init. Sakto pa ang lamig. Balitang negosyo. Samtang hato naman na balita negosyo, umubos sa masobra 9% ang presyo ng crude ha world market. Mahuman na anunsyo nga pag-aumento o kung na pagpatuman na temporaryo nga pag-undang hapag-atake han Estados Unidos ngan Iran. Ada na laha $87 kada bariles ang Brent crude. Tika nga masobra $100 sa naglabay nga simana. Ini nga paghamubuhan presyo indurotan paglaom han merkado nga magkaadahin maupay nga resulta ang diplomatic talks san Iran ngan Amerika. Samtang padayon naman ang pag-ikmat ng mga eksperto nga negosyante matungod ang padayon nga hulga ngan tensyon ha Strait of Hormuz ngan Red Sea. Ginlalauman naman nga makabulig ang paghamubuhan presyohan lana hapag ubos naman han presyon produkto nga petrolyo ngan paplito na dinhiha aton nasod. Manunumduman nga nagpatuman ang Pilipinas in big time nga pag-aumento at presyohan lana yan nga simana. Balitang DTX500 Morning Newscast. Morning Newscast. Mga K5, ang balita negosyo, induro tayuhan klinika Deo Fresh at Deo Roll-On. Balitang Sports. Alas 6:24 na, ito naman balita pa ang kusog. Alex Iyala, nakadaog ini kontra Olympic champion. Mobadala Tennis Open. Samtang KA-5 Dwight Ramos, ngan AJ Ido. Diri ini mga kagmulay Hagilas Pilipinas sa Asian Games. KA-5 Kevin Siosana, KA-5 mo. Good news ngan bad news kita ha aton sports update yan ang aga mga ka-K5 unahon taan maupay nga balita. Filipina tennis star Alex Iyala amon nakadaog didahan first round hangin dudumara yan ang Mubadala DC Open Tennis Championship didto ha Amerika. Iya pinerde didahan first round hianay Olympic champion Zheng Qinwen han China 4-6 6-4, 6-1. Tungod hini, Iyala amo ang nakabulos kontra kan Zheng. Kay hadton 2023 Asian Games, ini Zheng amo nagperdi kan Iyala. Ngan, antes inian iramulay, yana dito Amerika, liamado ini Zheng. Kay hadto naging number 4 ini habugos nga kalibutan. Pero han ira match, han natatapos pala yan ang maagahon, Iyala ang nakadaog kontra hini nga Chinese tennis star. Pero didhiton second round hini nga torneo, medyo makuri iton pag-aagian ni Iyala kay iya igkakatbang ang defending champion hini nga torneo nga Leila Fernandez han Canada.
Ini nga torneo amin pangandaman ni Iyala para hanti arabot nga US Open Tournament. Nga di naman kita mga ka-K5 handiri maupay nga notisya ha basketball. Hi Dwight Ramos nga ni AJ Edu amo hindi rin makakagmulay para han Gilas Pilipinas hati arabot nga Asian Games di dahiton Setyembre nga pagdudumaraon didto ha Japan. Igin pahayag han samahang basketball ng Pilipinas nga hira Edo ngan Ramos amo ang nag-conflict an schedule kay may ada nira mga importante nga mulay para han ira mga team didto ha Japanese Basketball League salit absent laanay hira Gilas Pilipinas. Maaram naman kita nga ni Dwight Ramos amoin mabakod nga harigi han Gilas Pilipinas. Igin pahayag gihapon ng SBP nga hi Justin Brownlee amo lagi hapon ang magiging naturalized player han Gilas didahan Asian Games. Ang Gilas amo ang defending champion ha men's basketball didahan Asian Games. Sports update duruthan may TC di Alkaline Vitamin C. Ini ka-K5 Kevin Siosana parang kampyon nga balita, serbisyo publiko. Kan kaliawan na syudad ng Tacloban ngan bugos kasinirangan Visayas, K5 News FM. Balitang Entertainment. Alas 6:27 na para ato na Balita Entertainment. Agi daw mga marites may masasampulan ada kay ginpatawag han MTRCB ang producers han It's a Showtime nga may kalabutan han kontrobersyal nga July 24 episode han noontime show. Her official statement ang rason daw han ira 2-page notice to appear in matungod han mga reklamo nga ira nakarawat nga inappropriate, insensitive ngan colorist remarks han TV host ngan komedyante nga hi Vice Ganda. Ginbugahan ni Vice and baby doll dancer ngan Black Beauty nga Johaira Morris hanawong nga nagsiring nga oro alagid inihin nagin putik o lagay. Waray ni ikalipay han mga viewers salit nag-public apology Vice live mismo ha Showtime han naglabay nga adlaw. Labot lahini ginpatawag gihapon hiraha eksena naman nga gintiigan ni Ayon Peras and baba ni Vice hin lugaw nga diri kuno appropriate para usa nga family noontime show. Ginpadara na ini nga notice sa pamunuan han GMA Network Incorporated ngan ABS-CBN Corporation para usa nga hearing yan nga adlaw. DTX500 Morning Newscast. Morning Newscast. Maha K5 ang Balita Entertainment indurotayuhan DTX Beauty Soap kampante ka sa alagang dala ng DTX Beauty Soap. DTX500 Morning Newscast. Morning Newscast. Alas 6:29 na, mga ka-K5 iyo pala nabatian at mga katukiban ng DTX500 Morning Newscast. Sinang adlawhan Merkules, Hulyo 29, 2026. Ako'y ka-K5 Carol Medino. Ako naman, ka-K5 Ogsimer Acidre, parang kampyon nga balita, serbisyo publiko. Ngan kaliawan na syudad ng Tacloban ang bugos nga sinirangan Visayas. K5 News FM. K5